מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף כ"ד עמוד א'. לאמיר נעמען גאנץ אויבן ביי די משנה. זאגט די הייליגע משנה, מצוה בגדול לייבם. די מצוה איז אויפן עלטסטע ברודער ער זאל מאכן די מצוה פון יבום. דאס הייסט אזוי, כ'האב א ברודער וואס איז געשטארבן אן א קינדער. פאלט יעצט די פרוי צו יבום. באמת כ'האב דא א גאנצע משפחה, כ'האב ראובן שמעון לוי יהודה יששכר א גאנצע משפחה. אויף וועלכע ברודער ליגט די מצוה צו גיין מאכן יבום? אויף דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן, בגדול, אויף אים ליגט די מצוה. ואם קידם הקטן זכה. זאלסטו וויסן אויב די יונגע ברודער איז אריינגעטאנצן און ער האט געמאכט יבום, האט ער זוכה געווען, דאס הייסט די מצוה פון יבום דאס האט ער געמאכט. ווי מיר באלד זעהן אין די גמרא, א חלק פון יבום איז נישט נאר מאכן די מצוה פון יבום, נאר ער באקומט אויך די ירושה פונעם ברודער, דאס הייסט די ברודער איז דאך געשטארבן אן א קינדער, ווער ירש'ט דעם ברודער? זאלסטו וויסן ס'ווערט נישט צוטיילט צו אלע ברודערס, דער וואס האט געמאכט יבום, ער באקומט דאס גאנצע געלט. און פאר דעם, לאמיר זאגן דער יונגער ברודער איז געווען א ארמער יונגערמאן, זיין עלטערע ברודער איז געווען א עושר מופלג, שפרינגט אריין און גייט מאכן יבום. קען אפשר קומען זאגן די עלטסטע איין מינוט, מצוה בגדול, איך וואלט געדארפט מאכן, וואס דו האסט דא געמאכט איז גארנישט. און אויף דעם זאגט מען די משנה זאלסטו וויסן, ואם קידם הקטן, זכה האט ער זוכה געווען, און די זאך איז ארלעדיגט. תנו רבנן, האבן געלערנט אזוי, די תורה זאגט אונז והיה הבכור, לאמיר מיט אנקוקן די תורה, די פסוק זאגט אונז והיה הבכור אשר תלד יקום על שם אחיו המת ולא ימחה שמו מישראל, און מיר גייען צונעמען דעם גאנצן פסוק אביסל בעסער פארשטיין וואס זאגט מיר דא די תורה, אבער די גמרא הייבט אן מיטן אנהייב והיה הבכור, און אויף דעם לערן איך מכאן שמצוה בגדול לייבם, די מצוה איז אויפן עלטסטע ברודער ער זאל מאכן יבום. רש"י איז מסביר ווי לערן איך דאס? זאגט ער אזוי, דארפסט באמת קוקן די פסוק פארדעם. אינעם פסוק פארדעם שטייט כי ישבו אחים יחדיו, ומת אחד מהם, ובן אין לו, דאס איז אונזער באקאנטע פסוק פון יבום. זאגט די פסוק, לא תהיה אשת המת החוצה לאיש זר, יבמה יבא עליה, ולקחה לו לאשה ויבמה. נעם די גמרא צו די לעצטע שורה פון דעם פסוק, ולקחה לו לאשה ויבמה, און איך בין עס ממשיך צוזאמען מיטן קומענדיגע פסוק, כאילו עס וואלט דא געשטאנען, ולקחה לו לאשה ויבמה, ווער? אה, והיה הבכור, דאס ליגט אויפן בכור. און פון דעם לערן איך, פון דעם זאלסטו וויסן, די מצוה איז אויפן גדול שבאחים, ער זאל דא מקיים זיין, ער זאל מאכן די מצוה פון יבום. לאמיר גיין ווייטער אינעם פסוק, תורה זאגט אונז אשר תלד, לערן איך פון דעם ארויס פרט לאילונית שאין יולדת. טאמער די אלמנה, זי איז א איילונית, זי קען נישט האבן קינדער, וויל יעצט קומען די ברודער און זאגט קוק הער, מיין ברודער איז דאך געשטארבן אן א קינדער, לאמיר יעצט גיין מאכן יבום, לאמיר נעמען זיין אלמנה, וואס וויל איך טון מיט דעם, אה איך וויל אויפבויען א שטוב פאר מיין ברודער, okay אבער אויב זי איז א איילונית, זי קען נישט האבן קיין קינדער, איז דאך נישט דא קיין שום point, קיין קינדער עסן נישט האבן פון זי. און פון דעם זאגט מיר די תורה זאלסט וויסן אשר תלד, פרט לאילונית, אויב זי איז א איילונית, זי קען נישט האבן קיין קינדער, איז נישט דא קיין חיוב, נישט דא קיין מצוה צו מאכן יבום. יקום על שם אחיו. וואס מיינט עס? לנחלה. זאלסטו וויסן דו גייסט ירש'ן דיין ברודער. דאס הייסט דו מאכסט די מצוה פון יבום, זאלסטו וויסן דו באקומסט זיין גאנצע געלט, די גאנצע נחלה גייט אריבער צו דיך. און די גמרא שטעלט זיך אויף דעם, די גמרא פרעגט, אתה אומר לנחלה, אה, דו זאגסט מיר יא, על שם אחיו, דו גייסט באקומען זיין נחלה. פרעג איך דיך, או אינו אלא לשם, אפשר מיינט די תורה פשוט פשט. ווען זאלסט נעמען א חרדי יונגל, געב אים דעם פסוק, און בעטסט אים טייטש מיר אויס דעם פסוק. לאמיר פארשטיין אביסל ווי וואלט ער אנגעקוקט דעם פסוק. תורה זאגט אונז, והיה הבכור אשר תלד. לכאורה רעדט מען דא, די ברודער האט געמאכט יבום, קומט יעצט ארויס א קינד, זאגט מען דיר זאלסט וויסן, די בכור וואס קומט דא ארויס, יקום על שם אחיו המת, וועלכע נאמען דארף איך געבן פאר דעם קינד? לכאורה דעם זעלבן נאמען ווי דער טאטע, דאס הייסט דעם טאטנ'ס ברודער וואס איז געשטארבן, ווי די גמרא שמועסט עס אויס, יוסף קורין אותו יוסף, יוחנן קורין אותו יוחנן, דאס הייסט געב דעם קינד דאס נאמען פונעם מת, לכאורה דאס זאגט מיר די תורה דא, והיה הבכור אשר תלד, יקום על שם אחיו המת. און פאר דעם זאגט די גמרא, ווי קומסטו מיר זאגן אז ס'מיינט נחלה? און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן איך האב דא א גזירה שווה, נאמר כאן יקום על שם אחיו, ונאמר להלן על שם אחיהם יקראו בנחלתם, וואס איז ביי יעקב אבינו ווייל ער וואונטשט אן די קינדער פון יוסף אויף מנשה און אפרים און ער מאכט פון זיי עקסטערע שבטים, זאגט ער זאלסטו וויסן זיי טאקע זענען עקסטערע שבטים, אבער קומענדיגע זיי זענען אלע יקום על שם אחיהם דאס ווערן אלעס א חלק פון מנשה און אפרים. און פאר דעם זאגט ער, מה שם האמור להלן נחלה, אזוי ווי דארטן רעדט פון א נחלה, אף שם האמור כאן לנחלה. אזוי אויך ווען די תורה זאגט אונז דא על שם אחי, על שם אחיו, רעדט מען דא נישט דעם נאמען, די physical נאמען וועלכע נאמען מען דארף געבן פאר די קינד, נאר מען רעדט דא זאלסטו וויסן וועלכע נחלה באקומט ער, ער באקומט די נחלה פונעם ברודער וואס איז יעצט געשטארבן. די פסוק זאגט אונז ווייטער ולא ימחה שמו, פרט לסריס ששמו מחוי. זאלסט אבער וויסן אויב דיין ברודער, דער טויטער, דער מת, ער איז שוין געווען א סריס, ער אליינס וואלט קיינמאל נישט געהאט קיין קינדער, איז אויב אזוי דו קענסט נישט קומען זאגן אה, איך בין דאך נישט קיין סריס לאז מיך אויפבויען א שטוב, ניין, ולא ימחה שמו, אויב זיין נאמען וואלט anyways געווען מחו, פארוואס ווייל ער איז א סריס, אין אזא פאל נישט דא קיין מצוה פון יבום, און פון דעם זאג איך פארן לעבעדיגער ברודער, I'm sorry ס'איז גארנישט דא דא צו מאכן. אמר רבא, זאגט אונז רבא זאלסטו וויסן, איך האב א מסורה, זאלסטו וויסן אף על גב דבכל התורה כולה אין מקרא יוצא מידי פשוטו, כאטש וואס אין גאנץ תורה כל התורה כולה, ווען איך זאל האבן א פסוק און איך גיי עס דרש'נען, די פשוט פשט פונעם פסוק ווערט נישט פארלוירן, ס'איז דא פשוט פשט, און חוץ דעם איז דא א דרשה, נאך עפעס א לימוד וואס איך נעם ארויס פון דעם. און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, אף על גב דבכל התורה כולה אין מקרא יוצא מידי פשוטו, און פאר דעם די פשוט פשט וואלט איך געדארפט ווייטער האלטן, הכא אתי גזירה שווה און אפיקתיה משמעתיה מפשוטיה דגמרי. דער זאלסטו וויסן דער גזירה שווה וואס איך האב דא, וואס לערנט מיר אויס, ניין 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 דא רעדט מען נישט פון קיין נאמען געבן, דא רעדט מען פון א נחלה, דאס נעמט אויס דעם גאנצן פסוק פון פשוט פשט, עס איז בכלל נישט דא אזא דין מען דארף געבן א נאמען פאר דעם קינד על שם די מת וואס איז געשטארבן. דאס איז רבא'ס געווען חידוש כאילו ער זאגט זאלסט וויסן איך האב עס א מסורה, הגם אין נארמאל תורה וואלט געווען אנדערשט, דא איז די הלכה אזוי. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, ואי לאו גזירה שווה הוה אמינא שם שם ממש? יא דו ביסט זיכער אז וואס? ווען נישט די גזירה שווה וואלט איך טאקע געהאט הוה אמינא די baby דארף מיר יעצט געבן די נאמען על שם דעם טאטנס ברודער, על שם דעם מת. איז דאס טאקע אזוי? זאגט ער קוק אהער, לאמיר מינוט אנקוקן די ווערטער פונעם פסוק. דער פסוק זאגט אונז דאך, למאן קא מזהר רחמנא. תורה זאגט אונז, יקום על שם אחיו. האסטו א הוה אמינא צו זאגן, געב א נאמען פאר דער baby על שם, וואס? דעם טאטנ'ס ברודער. און אויף דעם זאגט די גמרא איין מינוט, וועם, צו וועם רעדט דא די תורה? אי ליבם, ווילסטו זאגן מען רעדט דא צו די יבם, דאס הייסט ער גייט יעצט מקיים זיין די מצוה פון יבום, אדער האט שוין מקיים געווען, און מען זאגט אים זאלסטו וויסן, יעצט קומט אויס א קינד, יקום על שם אחיו. פרעגט די גמרא, איין מינוט, די לשון פלאס פאסט נישט. יקום על שם אחיך מיבעי ליה, די לשון וואלט געדארפט זיין, יקום על שם אחיך, דיין נאמען, דו האסט דיין ברודער'ס נאמען, דו האסט יעצט געמאכט יבום, די קינד דארפסטו רופן על שם דיין ברודער'ס נאמען. און פאר דעם על שם אחיו, לכאו' עס האט נישט קיין הענט און פיס. אי לבי דינא, ווילסטו זאגן אה, מ'רעדט דא צו בית דין, יקום על שם אחי אביו מיבעי ליה, וואלט דא געדארפט זאגן קוק אהער, בית דין, ענק ווייסן דאך ס'איז דא געווען א מעשה פון יבום, מאכט זיכער אז דער מענטש געבט יעצט א נאמען על שם אחי אביו, די קינד באקומט די נאמען אויפן נאמען פונעם טאטנ'ס ברודער, אבער על שם אחיו לכאורה פאסט בכלל נישט. און פאר דעם זאגט ער, כ'פארשטיי נישט וואס דו קומסט מיר אויבער זאגן, האסט עפעס א מסורה, זאלסטו וויסן, יא, נארמאל טאקע בלייב פשוט פשט, נאר דא גייט זיך עס טוישן, פארוואס וויל איך אבער גזירה שווה? פרעגט ער איין מינוט, פון פשוט פשט, ווען פשוט איך גיי ליינען די ווערטער, פון דארטן אליינס פארשטיי איך שוין אז מ'רעדט נישט פון געבן א נאמען. נאר פאר דעם זאגט די גמרא ניין, ס'איז יא דא א וועג. כ'וואלט טאקע אפשר יא געמיינט מ'רעדט דא פון געבן א נאמען. ווייל בדילמא הכי קאמר להו רחמנא לבית דין. אמרי גייטס זאגן ליה ליבם, דאס הייסט מ'רעדט צו בית דין און מ'ווארנט אן בית דין, עטס זאלט זאגן פאר די יבם, יקום על שם אחיו, מאך זיכער אז די קינד ביסטו יקום על שם אחיו. אויף דיין ברודער'ס נאמען. אה, יעצט מאכט עס יא sense. און אויף דעם דארף איך האבן רבא, זאגט מיר רבא זאלסטו וויסן, אלא אתי גזירה שווה, און אפיקתיה לגמרי. און די גזירה שווה דא נעמט ארויס, און זאלסטו וויסן, איך גיי נישט מיטן פשוט'ן פשט וואס דו וואלסט פארשטאנען, ניין איך טויש עס, זאלסטו וויסן, וויבאלד כ'האב די גזירה שווה, די גזירה שווה איז מוציא דעם פסוק פונעם פשט וואס דו וואלסט פארשטאנען, זאלסטו וויסן, נישטא קיין שום חיוב צו געבן א קינד דעם נאמען פונעם מת. נאר וואס די קינד קענסטו רופן ווי דו ווילסט. וואס לערנט מען אויס די תורה? די תורה וויל דיך אויסלערנען זאלסטו וויסן די נחלה, די שם, די נחלה ווי מ'זעט דארטן שוין ביי מנשה און אפרים, אז מ'רעדט פון נחלה, דאס גייט אנקומען צו דיר. גייט די גמרא ווייטער, זאגט די גמרא, השתא דאמרת קרא בגדול כתיב. יעצט וואס דו זאגסט מיר הגם וואס די תורה זאגט מיר והיה הבכור, וואס והיה הבכור וואלט איך פארשטאנען די בכור, און דו האסט מיר געזאגט ניין ניין ניין, ס'מיינט פשוט די עלטסטע וואס איז דא, לאמיר אביסל בעסער פארשטיין פון ווי נעמסטו דאס, איז עס טאקע אזוי? לאמיר עס אביסל צונעמען. און אויף דעם פרעגט די גמרא השתא דאמרת קרא בגדול כתיב. דו זאגסט מיר הגם די תורה זאגט אונז והיה הבכור, מיינט עס די עלטסטע וואס איז דא אין די משפחה, ביי אים ער האט די מצוה פון גיין מאכן יבום. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, אפשר די תורה וויל מיר עפעס אויסלערנען? אימא בכור ליבם, פשוט לא ליבם. אפשר וויל די תורה דיר אויסלערנען זאלסטו וויסן, ווער האט די מצוה פון גיין מאכן יבום? דאס איז נאר די בכור. יעדע אנדערע ברודער דאס הייסט יונגערע ברידערס, איך רוף אים אן פשוט ווייל ער איז נישט קיין בכור, דאס הייסט יעדע אנדערע ברידער זאלסטו וויסן, אויף דעם ליגט בכלל נישט קיין חיוב. נאר דער בכור האט א חיוב. איז דא א בכור איז דא א מצוה פון יבום, אז ס'נישט דא קיין בכור, פיין, איז בכלל נישט דא קיין מצוה פון יבום. נישט דא קיין יונגערע ברודער וואס זאל בכלל מאכן יבום. אפשר דאס וויל מען לערנען די תורה. און אויף דעם זאגט ער ניין, אם כן אשת אחיו שלא היה בעולמו דמיעט רחמנא למה לי. זאגט ער מיר ווייסן דאך, מ'האט שוין דערמאנט עטליכע מאל, ס'איז דא אזא מושג, אשת אחיו שלא היה בעולמו, א ברודער וואס איז געבוירן צו שפעט. דאס הייסט, כ'האב געהאט די עלטערע ברודער ער איז אוועק, ער האט נישט געהאט קיין קינדער. פאלט יעצט זיין פרוי צו יבום. צו וועם פאלט זי? צו די גאנצע משפחה. וואס איז ווען יעצט ערשט איז געבוירן נאך א קינד? א baby איז צוגעקומען. און די baby זאגט איין מינוט איך בין דאך אויך א ברודער אפשר בין איך אויך א קאנדידאט צו גיין מאכן יבום. אויף דעם זאגט מען די תורה זאלסט וויסן כי ישבו אחים יחדיו, זיי מוזן זיין צוזאמען. דאס הייסט דער וואס וויל זיין א קאנדידאט צו גיין מאכן יבום מוז האבן געזען דעם מת. ער מוז האבן געזען דעם ברודער וואס איז יעצט געשטארבן אן א קינדער. אויב ביסטו געבוירן נאכדעם, דאס הייסט האסט קיינמאל נישט געקענט דעם עלטערן ברודער, איז דאס נישט יחדיו, און פאר דעם זאלסטו וויסן, דו ביסט בכלל נישט קיין קאנדידאט צו גיין מאכן יבום. און אויף דעם קלערט די גמרא. דאס הייסט די תורה לייגט מיר דא צו א מיעוט, ס'איז דא איינער וואס קען נישט מאכן יבום. אויב ווילסטו מיר יעצט זאגן די גאנצע מצוה פון בכור, די גאנצע מצוה פון יבום איז נאר אויפן בכור, איין מענטש, איינער פון די משפחה, נאר די בכור, ער קען מאכן יבום, קיין איינער אנדערש קען נישט מאכן יבום. פיין, וואס דארפסטו מיר אויסלערנען ווען א baby קומט שפעטער צו, זאלסטו וויסן ער איז ער איז אשת אחיו שלא היה בעולמו, ער קען אויך, יא כ'ווייס, נישט קיין איינער קען נישט מאכן, די צווייטע עלטסטע קען אויך נישט מאכן, און אזוי ווייטער אלע קינדער קענען נישט מאכן, ס'ליגט נאר אויפן בכור אליינס. און וואס דארף די תורה מיר קומען זאגן זאלסטו וויסן די baby קען אויכעט נישט. אלא מאי זאלסטו וויסן ס'קען נישט זיין נאר די בכור די חיוב. מוז דאך זיין די גאנצע משפחה האט די חיוב. אה, די גאנצע משפחה האט א חיוב? וואלט איך אפשר געמיינט א קינד וואס איז צוגעקומען צו שפעט, ער האט קיינמאל נישט געקענט זיין ברודער, ער איז למעשה א חלק פון די משפחה, און פאר דעם קען ער אויכעט מאכן יבום. קא משמע לן זאגט מיר די תורה ניין, יחדיו, זיי מוזן זיך קענען. אבער על כל פנים קענסט ברענגען א ראיה פון דא איז, אז אזא הוה אמינא אז נאר די בכור, נאר ער זאל קענען מאכן יבום, אויף אזא הוה אמינא איז זיכער נישט דא. נאר די גמרא גייט ווייטער און די גמרא זאגט פריך רב אחא, רב אחא האט אביסל אפגעפרעגט דעם פשט, ווייל ער טענה'ט, אה, לעולם וואלט איך געקענט זאגן, ס'ליגט נאר אויפן בכור, נאר די בכור גייט מאכן יבום, אז ס'דא א בכור איז דא מצוות יבום, אז ס'נישט דא קיין בכור איז נישט דא קיין מצוות יבום. איי, וואס ווארנסטו מיר אן די baby? ואימא למעוטי בכרא דאימא. ס'קען דאך אמאל זיין נאך א בכור אין די משפחה. דאס הייסט, אויב די טאטע האט נאך א פרוי, און פון יענע פרוי האט יעצט געהאט א baby, וואס דער baby איז למעשה א בכור צו די מאמע, אבער נישט קיין בכור צום טאטן. און אויב אזוי וואלט איך אפשר געהאט געמיינט, אה, מצוות יבום, פיין, דא האסטו יעצט איינער וואס איז צוגעקומען, איז א בכור? יא איז א בכור. איז א ברודער דורכן טאטן? יא. אויב אזוי וואלט איך געמיינט אפשר דער baby איז א קאנדידאט צו גיין מאכן יבום, קא משמע לן זאלסטו וויסן דער בכור איז נישט קיין חלק דערפון. אבער לעולם ווער איז מחיוב צו גיין מאכן יבום? נאר בכורים. און דא האסטו א בכור, און אויף דעם מוז די תורה זאגן זאלסטו וויסן ניין ער קען נישט מאכן. און פאר דעם פרעגט די גמרא אפשר דאך איז עס נאר א מצוה אויפן בכור. איי בכור? וועלכע בכור איז יעצט געבוירן? יא בכור דורכן מאמע. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין, ההיא לא מצית אמרת דאס קענסטו אויך נישט זאגן, דיבום בנחלה תלה רחמנא, ונחלה מן האב ולא מן האם. די גאנצע יבום איז דאך געבינדן צו נחלה. נחלה גייט נאר דורכן טאטן גייט נישט דורכן מאמע. איז לאמיר אביסל בעסער פארשטיין וואס דאס מיינט. מיר ווייסן דאך שוין אז ס'איז דא אזא מושג, דער קינד, נישט דער קינד, דער וואס גייט דא מאכן יבום, ער איז זוכה צו די ירושה פונעם ברודער. דאס הייסט באמת וואס ער באקומט דא איז, ער באקומט די ירושה פונעם ברודער, ער איז יורש זיין ברודער. חוץ דעם וואס ער איז יורש זיין ברודער, סטעפט ער אויך אריין אין די שיך פונעם ברודער. וואס מיינט עס? לאמיר אביסל בעסער מסביר זיין, ווי מ'וועט שוין זען עמוד ב'. יעדער איינער ווייסט א בכור איז זוכה צו נחלה א דאפעלטע נחלה, פי שניים באקומט ער. יעצט, מיר ווייסן דא אויכעט, ווען איך האב געמאכט יבום, בין איך נישט דא רעפרעזענטיר זיך נישט אליינס, נאר איך רעפרעזענטיר אויכעט מיין ברודער. פארדעם ווען איך קום יעצט נעמען די ירושה פונעם טאטן, דאס הייסט דער טאטע איז געשטארבן, בין איך באמת צוויי מענטשן, איך בין זיך, איך בין אויכעט מיין ברודער. אזוי ווי איך האב יורש געווען זיינע נכסים אלעס איז געגאנגען צו מיך, בין איך דא אויכעט אנשטאטס אים דא. יעצט ווען די טאטע שטארבט, איגנאריר איך נישט דעם ברודער וואס איז טויט, אה, ער איז שוין געשטארבן, ער וועט נישט קיין חלק וואס מען דארף אים געבן עפעס א חלק, ניין, ער באקומט א חלק, ווער באקומט עס? דער וואס האט געמאכט יבום. און פאר דעם וואלט אפשר געווען א סברה צו זאגן, באמת ווער קען מאכן יבום? נאר א בכור. ווי זע איך א בכור? אה, ווייל א בכור באקומט דאפלט, דאס הייסט ער האט שוין אין זיך די געדאנק פון באקומען דאפלט. און וועגן דעם אויך זאלסטו וויסן, פיין, באקומט יעצט נאכאמאל דאפלט, ווייל ער האט זיך מיטן ברודער אויך אין זיך. דאס הייסט, די גאנצע דאפלטקייט קומט וויבאלד ס'איז א בכור, האט ער שוין אזא מושג ווי דאפלט, און וועגן דעם קען ער יעצט אויך באקומען דאפלט זיין חלק און דעם ברודער'ס חלק. דאס וואלט געווען, אויב דאס וואלט געווען דיין סברה, און וועגן דעם ווילסטו גיין נאר פאר בכורים, כדי זאל זיך אלעס אויסארבעטן אויף שפעטער אויכעט. און יעצט זאגסטו מיר, אבער זאלסטו וויסן, אויב די baby איז שפעטער געבוירן און זי איז א בכור פון די מאמע, דעמאלס זאלסטו וויסן, ניין, ער קען נישט מאכן קיין יבום. איך ווייס, די גאנצע זאך איז דאך געבינדן צו נחלה. אזא קינד וואס איז נאר א קינד דורכן מאמע, דאס הייסט, אוודאי, ער איז א קינד פונעם טאטן אויכעט, אבער אלס כלפי טאטע קוק איך נישט אן קיין בכור, ער האט נישט קיין פי שניים אין זיך, ער איז גארנישט, ער איז ווי יעדע אנדערע ברודער. און אויב אזוי ווייס איך שוין ווייטער פשוט אז אזא קינד איז גארנישט. דער בכור האט נישט עפעס א מעלה אין זיך, און פאר דעם ווייטער אז איך ווייס אז א קינד האט נישט קיין מעלה אין זיך אלס בכור, דארף איך נישט האבן קיין פסוק וואס די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן, אשת אחיו שלא היה בעולמו, אה, דו וואלטסט געמיינט אזא קינד, ער איז דאך א בכור, אה, אפשר ער קען אויכעט מאכן, זאג איך דיר ניין, ער האט נישט די מעלות פון א בכור אין זיך, ווייל כלפי ירושה באקומט ער גארנישט דאפעלט, ער איז גארנישט, און אויב אזוי וואלט איך ווייטער נישט געהאט קיין הוה אמינא, און פאר דעם וואס דו ביסט געגאנגען מיטן מהלך אז נאר בכורים, נאר זיי קענען מאכן יבום, איז okay, פארשטיי איך, א בכור וואס באקומט פי שניים, ער איז א קאנדידאט צו מאכן יבום, אבער א קינד וואס איז א בכור אבער קען נישט באקומען פי שניים, ווייל ער איז נאר דורכן מאמע בכור, איז ער זיכער נישט קיין קאנדידאט, דארף די תורה מיר נישט קומען זאגן זאלסטו וויסן, אזא קינד ignore, ער איז ער איז נישט קיין חלק פון מאכן יבום. און פאר דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן, איך דארף נישט האבן קיין פסוק וואס קומט מיר ממעט זיין אשת אחיו שלא היה בעולמו. אבער די פאקט וואס די תורה זאגט מיר איז דאך יא, מוז דאך זיין די תורה האט פארשטאנען קוק אהער. יבום ליגט נישט נאר אויפן עלטסטער ברודער, יעדער איינער קען מאכן יבום. ס'איז נישט געבינדן צו די פי שניים חלק אינגאנצן נישט. אה, ס'איז בכלל נישט געבינדן צו דעם, וואלט איך יעצט געהאט א הוה אמינא, פיין, דא קומט צו נאך א ברודער, אפשר קען איך אים אויכעט נוצן, אפשר קען ער אויכעט מאכן יבום, אויף דעם קא משמע לן אז נישט. אבער ווייטער, ווי איך שטיי יעצט פארשטיי איך אז צו מאכן יבום ליגט נאר אויפן בכור, דאס קען נישט זיין א הוה אמינא. און פאר דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן ווי מיר שטייען יעצט, הגם די תורה זאגט מיר טאקע דאס ווארט בכור, אבער נאר די בכור זאל קענען מאכן יבום, דאס קען נישט זיין. נאר די גמרא לאזט נישט אפ, פרעגט די גמרא ווייטער, ואימא כי איכא בכור תתקיים מצות יבום, כי ליכא בכור לא תתקיים מצות יבום. פיין, נאר די בכור, דאס קען איך דערהערן, ניין, ס'קלאפט נישט. אבער אפשר די תורה וויל אים עפעס אנדערש זאגן. אפשר וויל די תורה זאגן זאלסטו וויסן, ס'מוז זיין א בכור present אין די משפחה, כדי יעדער איינער זאל קענען מאכן יבום. דאס הייסט טאקע, יעדער איינער איז א קאנדידאט פאר יבום, און פאר דעם דארף איך אנווארענען ווערט דא געבוירן א קינד, אה, אים קענסטו נישט נוצן, ער איז אשת אחיו שלא היה בעולמו. אבער דאס איז אלעס נאר אין א מצב ווען ס'איז דא א בכור. אבער אויב ס'איז בכלל נישט דא קיין בכור, אה, זאלסטו וויסן, נישט דא קיין בכור איז נישט דא קיין מצות יבום, און דאס וויל מיר די תורה מגלה זיין. אויף דעם זאגט די גמרא ניין, אמר קרא די תורה זאגט אונז, ומת אחד מהם. תורה זאגט אונז, כי ישבו אחים יחדיו ומת אחד מהם. איז פשוט פשט ווען מען קוקט אן דעם פסוק וואלט איך פארשטאנען כי ישבו אחים יחדיו, איך האב צוויי ברידערס, דאס הייסט איך האב דא צוויי ברידערס, ומת אחד מהם, איינער פון די צוויי זענען געשטארבן. פיין, דאס הייסט איך האב א עלטערע, איך האב א יונגערע, איך האב די בכור, און איך האב א יונגערע ברודער. און אויף דעם זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן מי לא עסקינן דמית בכור. פונקט אזוי ווי עס קען זיין דא די יונגערע איז געשטארבן און די בכור וועט גיין מאכן יבום, קען אויך זיין פונקט פארקערט, די עלטערע איז געשטארבן און די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן לא תהיה אשת המת החוצה, יבמה יבא אליה, ווער איז דאס? אה די יונגערע ברודער. זעהסטו דאך דא די בכור איז שוין מער נישט present אין די משפחה, ווייל מ'רעדט דאך נאר פון צוויי ברידערס. קען זיין די עלטערע איז געשטארבן און יונגערע דארף מאכן יבום, אדער פארקערט, די יונגערע איז געשטארבן די עלטערע דארף מאכן יבום. אבער אוודאי קען זיך רעדן אז די טאקע ווער איז דא געשטארבן, די בכור איז געשטארבן, עס הייסט ס'איז מער נישט דא קיין present, ס'איז נישט דא דא קיין בכור present אין די משפחה. און נאך אלץ זאגט מען די תורה יבמה יבא אליה, עס הייסט דא א מצוה פון יבום. זעה איך די תורה פארלאנגט נישט ס'זאל זיין present א בכור אין די משפחה כדי בכלל מצוות יבום זאל זיין נוהג. און פאר דעם זאגט ער מי לא עסקינן דמית בכור, ואמר רחמנא ליבם קטן, און נאך אלץ זאגט מען די תורה זאלסטו וויסן, פיין די קטן גיי מאך מיר יבום. און פאר דעם זעה איך א קלארע ראיה, ס'איז נישט דא אזא הוה אמינא אז נאר ווען א בכור איז present אין די משפחה, נאר דעמאלס איז דא א חיוב פון יבום. און די גמרא לאזט נישט אפ, די גמרא פרעגט ווייטער, ואימא דמית קטן, אפשר ניין ניין ניין, די פסוק רעדט זיך טאקע נאר ס'איז דא צוויי ברידערס, ס'איז דא א עלטערע ברודער ס'איז דא א יונגערע ברודער, ס'איז דא א בכור און ס'איז דא א קטן, ווער איז געשטארבן? דווקא די קטן איז געשטארבן, און פאר דעם זאלסטו וויסן בלייבט מיר טאקע איבער א בכור, און דווקא אין אזא פאל, אה איך האב א בכור, קען ער מאכן יבום, ואמר רחמנא ליבם בכור, אבער טאקע ווען ס'איז פארקערט, לאמיר זאגן ס'איז נישט דא קיין בכור, דאס הייסט, לאמיר זאגן די בכור איז געשטארבן ס'בלייבט נאר ביי יונגערע, אפשר טאקע זאגט מען די תורה זאלסטו וויסן ניין אין אזא פאל איז נישט דא קיין יבום. דאס הייסט אזוי, דו האסט געוואלט לערנען פון כי ישבו אחים יחדיו, מינימום אחים מיינט דאך צוויי, דאס הייסט די פסוק בעט technically קען רעדן אז ס'איז נאר דא צוויי ברידערס. האסטו מיר געוואלט זאגן זאלסטו וויסן מען רעדט אז ס'דא צוויי ברידערס און ס'גייט נישט אן ווער איז געשטארבן, אייביג איז דא א חיוב פון יבום. זעהסט דאך אפילו די בכור איז נישט present, נאכאלץ איז דא א חיוב פון יבום. אויף דעם זאג איך דיר ניין, אפשר טאקע די פסוק רעדט נאר אין א פאל וואו די יונגערע איז געשטארבן, די עלטערע לעבט, ער די בכור, קען ער מאכן יבום, אבער ווען ס'איז געווען פארקערט די עלטערע איז געשטארבן, די יונגערע לעבט, אין הכי נמי אין אזא פאל נישטא קיין מצוה פון יבום. אויף דעם זאגט די גמרא ניין דאס קען נישט זיין, פארוואס והא מיעט רחמנא אשת אחיו שלא היה בעולמו, דאס הייסט מיר ווייסן דאך ס'איז דא א מיעוט, ס'איז דא איינער וואס קען נישט מאכן די מצוה פון יבום, ווער? אשת אחיו שלא היה בעולמו, ווי ווייסטו? אבער די תורה זאגט מיר ישבו אחים יחדיו, דו מוזט קענען דעם עלטערן ברודער, דו מוזט קענען דעם ברודער וואס איז געשטארבן אן א קינדער. יעצט לאמיר עס אויסארבעטן. מיר רעדן נאר פון צוויי קינדער. איז בשלמא אויב זאגט מען די תורה קוק אהער. בשלמא, די עלטסטע ברודער ער איז געשטארבן. בלייבט מיר איבער א יונגערע ברודער. זאגט מען די תורה זאלסטו וויסן די יונגערע ברודער גיי מאכן יבום. אבער זאלסטו וויסן אפילו יעצט קומט צו נאך א יונגערע ברודער. הע, געבוירן צו שפעט, ער קען נישט מאכן יבום, ער איז out of the picture. דו זאלסט גיין מאכן יבום. דאס מאכט אסאך sense. דאס קען איך פארשטיין. אויב אבער די מעשה איז געווען פארקערט, די יונגערע ברודער איז געשטארבן, און איך האב דא א עלטערע ברודער וואס איז גרייט צו מאכן יבום. וואס ווארן איך אן די עלטערע ברודער, מאך זיכער דו האסט געזען דיין יונגערע ברודער, מאך זיכער דו האסט געלעבט בשעת די מת איז געשטארבן. דאס הייסט ענק האבן זיך געקענט. אוודאי האבן זיך געקענט, ער איז דאך די עלטסטע ברודער, ער איז דאך די בכור, דער וואס איז געשטארבן איז דאך יונגער פון אים, איז אוודאי האבן זיך געקענט. בשלמא, אויב דער וואס איז געשטארבן איז דער עלטסטער, און יעצט האב איך דא א יונגערע ברודער, דארף איך זאגן, געב אכטונג, כי ישבו אחים יחדיו, די יונגערע, מאך זיכער דו האסט געקענט דעם מת, ווייל אויב האסטו אים נישט געקענט, oops, דו ביסט out of the picture, מען קען דיך נישט נוצן. פארשטיי איך דארף די תורה מיר דאס אויסלערנען. אבער אויב דא איז פארקערט געווען, די יונגערע איז געשטארבן, און איך זאג פאר די עלטערע, מאך זיכער דו האסט געקענט וועם? די יונגערע? נו אוודאי, איך בין דאך עלטער פון אים. אלא מאי מוז דאך זיין די תורה רעדט אויף ביידע אופנים, אפילו ווען זאלסטו וויסן די בכור ער איז געשטארבן, ס'איז מער נישט דא קיין בכור present אין די משפחה, נאך אלס זאלסטו וויסן די יונגע ברודער גיי מאכן יבום, אבער מאך נאר זיכער דו ביסט טאקע געווען דא, דו האסט אים געקענט, ווייל אויב ביסטו געקומען צו שפעט, דעמאלטס ביסטו out of the picture. און פאר דעם זאגט די גמרא מוז זיך ווייטער רעדן דער פסוק אפילו אין א פאל וואס די בכור איז נישט present, און פאר דעם ווייטער צו זאגן א הוה אמינא אז נאר ווען די בכור איז present, נאר ווען ס'איז דא א בכור אין די משפחה דעמאלטס איז דא די מצוה פון יבום, otherwise נישטא אזא מצוה, דאס קען נישט זיין. פרעגט די גמרא אבער okay, נאכדעם וואס דו האסט מיר יעצט מגלה געווען אז די יונגער ברודער האט אויך א חיוב צו גיין מאכן יבום, פארוואס? ווייל די עלטערע איז געשטארבן, בלייבט איבער די יונגערע, און איך זאג פאר די יונגערע, מאך זיכער דו קענסט מאכן יבום, אבער נאר ווילאנג ענק האבן געוואוינט צוזאמען. פשט איז אז וואס? יעצט וויבאלד איך האב נישט קיין בכור, קען קומען די יונגערע און גייען מאכן יבום. וואס איז אבער אויב די עלטערע איז דא, די בכור איז דא, עפעס א אנדערע ברודער איז געשטארבן, ס'איז א גרעסערע משפחה ווי נאר צוויי קינדער, אפשר וואלט דעמאלטס געווען א סברא צו זאגן, די קטן די קומען נישט גיין מאכן יבום, די מצוה ליגט ווייטער אויפן עלטערע ברודער, און אויב שפרינגסטו מיר דא אריין און דו האסט יא געמאכט, זאלסט נישט מיינען דו האסט יעצט יוצא געווען די מצוה. ווען קענסטו מאכן יבום? ווען קענסטו זאגן איך גיי עס מאכן? דאס איז נאר אז ס'נישט דא קיין עלטערע פון דיך ווייל דער בכור איז געשטארבן. יא, דו האסט טאקע ווייטער א חיוב. דאס זע איך טאקע פונעם פסוק. אבער אפשר דער חיוב איז נאר וויבאלד דו האסט נישט קיין בכור דא. אבער אויב ס'איז דא א בכור און דו שפרינגסט יעצט אריין, זאגט דער בכור, איין מינוט, ווער האט דיך געבעטן? איך בין דא, לאמיך עס מאכן. און פון דעם פרעגט די גמרא, ואימא כי ליכא בכור, קדם קטן זכה, אויב טאקע איז נישט דא קיין בכור, און יעצט בין איך דא געבליבן, איז פיין, איך גיי יעצט מאכן, פיין, האב איך יוצא געווען. אבער ואי איכא בכור, קדם קטן לא זכה, אפשר יעצט ווען דער קטן שפרינגט אריין, און ער מאכט עס אנשטאטס דעם גרויסן ברודער, אפשר האט ער גארנישט געטון. אויף דעם זאגט ער ניין. אמר קרא די תורה זאגט אונז כי ישבו אחים יחדיו. די תורה זאגט אונז זאלסטו וויסן כי ישבו אחים יחדיו מיינט צו זאגן הקשו ישיבת אחים זה לזה. איך בין מחבר די גאנצע משפחה צוזאמען. דאס הייסט מען רעדט דא פון ישבו אחים יחדיו. איך מאך נישט קיין חילוק די עלטערע די יונגערע. ס'איז אלעס די זעלבע זאך. איין תנאי האב איך פאר דיך. מאך נאר זיכער אז ס'איז יחדיו ענק האבן זיך געקענט, אז דו ביסט נישט געבוירן נאכדעם וואס יענער איז שוין געשטארבן. אבער חוץ דעם איך האב נישט קיין אנדערע בקשות צו דיך. און פאר דעם זאלסטו וויסן די גאנצע משפחה איז איינס. און פאר דעם אפילו דו ביסט טאקע נישט די בכור, דו ביסט די קטן, און דו ביסט אריינגעשפרינגען און האסט געמאכט יבום, זאלסטו וויסן די מצוה האסטו יוצא געווען, און פאר דעם זאלסטו וויסן, פון ווי ווייס איך דאס? ווייל הקשו כל האחים זה לזה. פרעגט די גמרא ווייטער, ואימא כי איכא בכור להדר גדול, כי ליכא בכור, אין חוזרין אצל גדול. דאס הייסט אזוי, מיר ווייסן די משנה דף לט זאגט אונז, אז מען קען צווינגען דעם עלטסטן, דו ווילסט נישט מאכן יבום, פיין איך גיי פרעגן דיין ברודער, ער וויל אויך נישט, איך גיי פרעגן די גאנצע משפחה. אבער אויב קיינער וויל נישט מאכן קיין יבום, זאלסטו וויסן איך גיי צוריק קומען צו דיך. דו קענסט דיך אויסוועלן, ווילסט נישט מאכן יבום גיי מאכן חליצה. אבער סוף פסוק, ווי ענדיגט זיך עס? ס'ענדיגט זיך ביי דיך גדול. דו האסט דעם חיוב. נאר די גמרא פרעגט איין מינוט. אפשר די חיוב ווען די תורה צייגט זאגט מען דאס ווארט בכור וויל די תורה זאגן זאלסטו וויסן ס'איז דא אזא מושג איינעם קען איך צווינגען. וועם קען איך צווינגען? נישט ווי דו מיינסט סתם די עלטסטע קען איך צווינגען, די בכור אים קען איך צווינגען. אויב איז ער די עלטסטע אבער נישט קיין בכור, זאלסטו וויסן דעמאלטס קען איך אים נישט צווינגען. און אפשר דאס ליגט דא אינעווייניג, ואימא כי איכא בכור ליהדר אגדול, קען זיין אויב ס'איז דא א בכור, דעמאלטס קען איך אים צווינגען, טאמער קיינער פון די אנדערע קינדער ווילן נישט, איינער פון די ברידערס קיינער וויל נישט, גיי איך צווינגען דעם בכור. אבער כי ליכא בכור, אין חוזרין אצל גדול, דעמאלטס דער גרעסטער זאגט okay קוק, איך בין נישט דער בכור, איך בין טאקע דער עלטסטער, אבער בכור בין איך נישט, קענסטו מיך נישט צווינגען. אבער די גמרא זאגט עס נישט אמת, אלמה תנא אביי קשישא, מצוה בגדול ליבם, זאלסטו וויסן די מצוה איז אויפן גדול ער דארף גיין מאכן יבום, לא רצה הולכים אצל אחיו הקטן, איך גיי נישט די ערשטע זאך צו די גאנצע משפחה, איך פרעג די גאנצע משפחה ווער וויל מאכן יבום, ניין ניין ניין, איך גיי צו איינס נאך אים און איך פרעג אים, אפשר ביסטו גרייט צו מאכן יבום? דאס הייסט איך געב א חשיבות אפילו ער האט נישט קיין שום, ער איז נישט קיין, ער איז נישט קיין בכור, ער איז נישט די עלטסטע, ער איז די צווייטע עלטסטע, ער איז די דריטע עלטסטע, איך גיי על הסדר, איך גיי אייביג פרעגן די נעקסטע עלטסטע, דאס הייסט עלטערקייט האט א חשיבות צו זיך, און לא רצה חוזרין אצל גדול, און אויב וויל ער נישט דעמאלטס גיי איך צוריק צום עלטסטן. יעצט פון די ווערטער ווי רשי ברענגט שוין ארויס, די קשיא איז נישט פון לא רצה חוזרין אצל גדול, ווייל אויב נישט דארף איך נישט צוקומען צו אביי קשישא איך קען עס פרעגן פון די משנה, אין די משנה אויף ל"ט זאגט מען אויך די זעלבע לשון. נאר וואס איך וואלט געקענט איינטייטשן יא גדול מיינט די בכור, ווען ער איז נישט קיין בכור דעמאלס זאלסטו וויסן נע ס'גארנישט האט ער נישט קיין חיוב. און פאר דעם זאג איך דיר איך ברענג נישט פון די ווערטער אז איך גיי צוריק צו אים, פון די ווערטער וואס דו זאגסט מיר הולכים אצל הקטן הולכין אצל אחיו הקטן, דאס הייסט, איך גיי פרעגן דעם עלטסטן, ווילסט דו מאכן? ער זאגט ניין, גיי איך צום צווייט עלטסטן. ווער איז דער צווייט עלטסטער? וואס איז זיין חשיבות? תירוץ איז ניין, ס'איז דא א חשיבות אין דעם. ס'גייט מיט די line, ס'גייט לפי די עלטער. און פאר דעם זאלסטו וויסן, זע איך אין דעם אז ס'מוז נישט דווקא זיין אז דו ביסט א בכור. עלטערקייט האט א חשיבות. און אז עלטערקייט האט א חשיבות, מיינט עס אויך אז איך גיי דיך צווינגען. אז טאמער קיינער וויל עס נישט מאכן, גיי איך צוריק צום עלטסטן, יא אבער כ'האב נישט בכור, איך גיי צוריק צום עלטסטן, איך זאג אים רבי איד, קיינער האט נישט געוואלט מאכן, עס ליגט אויף דיך, זיי עס מסדר, ווילסט נישט מאכן יבום, על כל פנים גיי מאכן חליצה, אבער עס ליגט אויף דיך. און פאר דעם זאגט די גמרא צו זאגן, זאלסטו וויסן איך קען נאר צווינגען די בכור און די עלטסטע נישט, ניין, לכאו' דא זעה איך קלאר אז די עלטערע האט אויך א חשיבות, און פאר דעם מיינט עס איך קען אים גיין צווינגען, און אויב אזוי ווייטער, בכור, וואס וויל די תורה מיר דא זאגן? אויף דעם זאגט די גמרא ביסט גערעכט טאקע, די עלטערע אים קען איך אויך צווינגען, ס'האט נישט צו מיט בכור צו נישט בכור, ווייל כבכור, וואס באמת די גאנצע מעלה פון די בכור, מה בכור בכורתו גמרה לו, ער האט נישט עפעס א שפעציעלקייט צו זיך, זיין עידזש, ער איז גראדע געווען דער ערשטער געבוירן, דאס איז זיין מעלה, ער איז דער עלטסטער פון אלע, און פאר דעם זאלסטו וויסן אף גדול גדולתו גרמה לו, די פאקט וואס דו ביסט דער עלטסטער יעצט, אפילו דו ביסט שוין בכור, אבער דו ביסט למעשה דער עלטסטער וואס איז דא, זאלסטו וויסן, האט עס גורם געווען אז דו דארפסט מסדר זיין די משפחה. דו ביסט דער עלטסטער, דארפסט אויך אכטונג געבן אויף די גאנצע משפחה, פאר דעם זאלסטו וויסן, איז דאס דיין חיוב צו גיין מאכן יבום. און פאר דעם ווייטער צו זאגן אז די צווינגענקייט קען נאר פאלן אויף א מענטש וואס איז א בכור, האט נישט קיין סברה אין זיך. און פאר דעם די סברה זאגט, זאלסטו וויסן, די גאנצע מעלה פון דעם בכור, אז דו ביסט גראדע דער עלטסטער אבער נישט מער ווי דאס, אויב אזוי זאלסטו וויסן, איז דאס אויך די מעלה פון דיך ווען דו ביסט דער עלטסטער אבער נישט דער בכור, די טיטל בכור האלטסטו נישט. פרעגט די גמרא ווייטער, okay, ואימא כי מייבם בכור לישקול נחלה, כי מייבם פשוט לא לישקול נחלה. דאס הייסט די תורה ברענגט דאך ארויס דאס ווארט בכור, און אפשר וויל די תורה מיר זאגן זאלסטו וויסן, ווער באקומט די נחלה? ווי מ'האט שוין פריער געשמועסט, דו גייסט דאך יורש זיין דעם ברודער המת. ווער איז דאס? איז דאס יעדער ברודער וואס מאכט יבום, אדער נאר דער עלטסטער? אפשר וויל די תורה מיר זאגן זאלסטו וויסן, דער עלטסטער, דער בכור, ער האט א מצוה, און ווען ער טוט עס, גייט ער טאקע ירש'ן דעם ברודער, אבער די אנדערע קען נישט ירש'נען. אויף דעם זאגט ער ניין, אמר קרא די תורה זאגט אונז יקום על שם אחיו. די תורה באטאנט זאלסטו וויסן יקום. וואס הייסט יקום? אה, הרי קם. דאס הייסט דער וואס בויט אויף, דער וואס שטעלט אויף דעם ברודער'ס שטוב, ער באקומט די שם אחיו, ער באקומט די נחלה פונעם ברודער. וואס גייט מיך אן, דו ביסט יא בכור, ביסט נישט בכור? האסטו געטון יקום? האסטו אויפגעשטעלט דעם ברודער'ס הויז? יא! דורכדעם וואס איך האב חתונה געהאט מיט דער פרוי, האב איך דאס געטון. אויב אזוי קען איך נישט קוקן יא בכור נישט בכור, דאס האט נישט קיין העלפט און פיס. און פאר דעם זאגט די גמרא, וויבאלד די תורה זאגט אונז יקום, והרי קם ער האט עס דאך געטון, מילא איז נישט דא קיין שום סברה צו זאגן, זאלסטו וויסן די בכור, ער באקומט די נחלה, אלע אנדערע זיי באקומען נישט קיין נחלה. נאר פרעגט די גמרא okay, ואלא בכור דקרייה רחמנא למאי? למאי הלכתא? למעשה okay, למעשה ווי מיר שטייען יעצט, יבום איז די חיוב אויף יעדעם איינעם צו מאכן, דאס הייסט איך הייב מיט די עלטסטן איך גיי אראפ די גאנצע משפחה, וויל ער קיינער נישט גיין, גיי איך צוריק צום עלטסטן, יא בכור נישט בכור איך גיי צוריק צום עלטסטן, נחלה באקומט יעדער איינער. און אויב אזוי, איין מינוט, די תורה דאך ווארפט אריין דאס ווארט בכור, וואס וויל די תורה מיר דא אויסלערנען? אויף דעם זאגט גמרא לגריעותא, איך וויל דיך עפעס דא אויסלערנען, אז מה בכור אינו נוטל אלא בראוי כבמוחזק, אף האי אינו נוטל בראוי כבמוחזק. זאלסטו וויסן אזוי. מיר ווייסן ווי מ'האט שוין פריער געשמועסט אביסל, ס'איז דא א דין פון א בכור וואס ער באקומט פי שניים. ער ירש'נט זיין טאטן און ער באקומט א דאפלטע portion. יעצט ווען ער באקומט די דאפלטע portion, באקומט ער נאר פון זאכן וואס זענען שוין available. דאס הייסט, די טאטע איז געשטארבן, וואס די טאטע האט געהאט, די נכסים, גייט יעצט צום בכור און ער באקומט אביסל מער ווי אלע אנדערע, ער באקומט פי שניים. וואס איז ווען ס'איז נאך דא א זיידע וואס לעבט, און ווען דער זיידע שטארבט, פאלט דאך אפ זיין נחלה פונעם זיידן, דער טאטע לעבט שוין נישט, פיין, פאלט עס יעצט צו די אייניקלעך. קומט דער בכור זאגן, קוק אהער, איך בין דאך דא דער בכור, איך בין דאך יורש דעם טאטן פי שניים, איז ווען דער זיידע שטארבט, וויל איך פון דארטן אויך באקומען פי שניים, ווייל איך באקום אלעס דאפלט. און אויף דעם די הלכה איז ניין, בכור אינו נוטל אלא נוטל בראוי כבמוחזק, וואס דו האסט שוין, וואס דער טאטע האט שוין, זאכן וואס זענען available, אה, דא באקומסטו טאקע פי שניים. זאכן וואס גייען קומען, פון דא באקומסטו נישט קיין פי שניים. און פון דעם וויל איך דיר זאגן, די זעלבע זאך איז אויך דא ביי אונז. טאקע ווען דו גייסט דא יורש זיין דיין ברודער זאלסטו וויסן, דו באקומסט פי שניים. וואס הייסט באקומסט פי שניים? דו באקומסט פי שניים דיין חלק, דו באקומסט אויך דיין ברודער, ביסט יורש דיין ברודער, און ווי מ'האט שוין פריער געשמועסט, ווען דיין ברודער באקומט די טאטע'ס ירושה, גייט עס דורך דיך און דו גייסט עס באקומען. אבער דא ווייטער די זעלבע הלכה זאלסטו וויסן, בראוי כבמוחזק. ווייטער ווען דו גייסט יעצט ירש'ן דעם טאטן, און באקומסט נאך מער ווייל דו באקומסט דעם ברודער'ס חלק אויכעט, ווייטער די הלכה די זעלבע הלכה, כראוי במוחזק, וואס איז דא available פונעם טאטנ'ס ירושה, דאס קענסטו באקומען און דו באקומסט טאקע מער. זאכן וואס גייען שפעטער צוקומען, זאלסטו וויסן, דא ענדיגט זיך שוין, אויף אזוי ווייט זאג איך נישט אז דו באקומסט מער, ווייל דו האסט אויך דיין ברודער'ס חלק. זאכן וואס איז יעצט available בשעת ווען די טאטע איז געשטארבן, פיין, דאס גייסטו באקומען. זאכן וואס קומען שפעטער צו, זאלסטו וויסן, אויף דעם איז נישט דא געזאגט געווארן די הלכה. ס'דא אנדערע ראשונים וואס לערנען אנדערש, אבער על כל פנים דאס איז די פשט ווי רש"י האט עס פארשטאנען. און פאר דעם זאגט מען די בכור זאלסטו וויסן, ווי אזוי בין איך יורש, אויף אזא אן אופן.